Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa, kä America kɛn Canada, kä Australia kɛn Asia. Nɛr nɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn Dhɔr Ji̱-kɛny. Ta̱nɛ kɛ wäär mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kɔn yi̱ diaal ti kä Europe wä kä Africa. Kä ta̱nɛ run waŋ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ yi̱ diaal ti kä Canada, kä ŋa̱t kä Australia kɛn Asia. Kä ta̱nɛ thiaŋ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ kä America kɛn Canada. Kɛ cuŋ ni puɔ̱th kɔn diaal. Ala ma ci den ɛmɛ tëë gaat ba bɛ la̱r kɛ tɛ̈th lɔaac. Nɛy ti lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Nuäär ba̱a̱c gaat nɛn ti naath. Ci kɔn nɛn pan kumɛ ɣa̱c ɣöö cɛ duɔl kä Thɔrɔ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Ki̱i̱r, gaat Duany Gɛɛkä, gaat Ciek Bumbum. Kuoth Nhial puɔth yɛ. Wec Nuäärä jɛn gua̱a̱th ɛmɛdan. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyɔk kɛ gaat kä ti mi gua̱a̱th kä Wut Diɛɛr, gaat Ki̱i̱r Nyaŋ. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Wec Ki̱i̱r wi̱i̱ ni gua̱a̱. Lɔw Nuäär wi̱i̱ ni gua̱a̱. Pangak wi̱i̱ ni gua̱a̱. Do̱ da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ cikɛ rɔ jiɛc ɛ pi̱c dhɔr Nuäär ka i̱ ɣöö cikɛ rɔ jiɛc kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw kɛ tieydiɛn kɛɛliw. Kä ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ wut mi cua̱r i̱ mac cua̱r i̱ gatdiɛn ɛ pi̱c. Kä kɛn a lar ni ɣöö ko̱r ɛ tɛɛ nɛyɛ. Lan in ɣöö Riek Machar lɔny kä thiec jɛn. Kɛ Riek Machar mëëdan mëë naŋ jɛ kä Jubɛ, naŋ jɛ kä mal. Dee la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ wec Nuäär in di̱i̱t. Dee la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ wec Nuäär in gɔaa. Gatdun ɛ pi̱c ɛ Riek Machar. Cɛl ni dee lar ɛn ɣöö ɣän i̱ maarä kɛ ram mi ci gatdä yiɛn, mi ci dee muɔɔr yiɛn. Kä jɛn i̱ maarä kɛ jɛ. Ɛ riet mi cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ kä gatdä mi ci ruac pan kä media. Yɛ kɔn ɛ kɔn ji̱ malä kä Riek Machar kä ci jɛn. Kä cu yɛ la ti malä kä Bentiu. Ji̱n dho̱l in daan ca ji̱ nɛn ɛ Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ci la tiɛ mi gɔaa. Kulɛ man ni ji̱n yɛn ɛ Salva Kiir in ci Riek Machar kulɛ yɛn kä ci jɛn. Kä jɛn ji̱n däma Riek Machar, däma Riek Machar dee lɔc dɔŋ dee kɔn näk ni ji̱ kä nɛy dee kɔ̱kiɛn. Riet ɛ pan ciɛ duer gatdä. Ci wut ɛ dee lat. Kulɛ ɣä kuaŋ rɔɔdu kä gua̱n tɛɛru. In ci Riek Machar kulɛ yiɛn. Ɛ mal indiɛn te rɛy dhɔaaran ɛnɛ. Mal ja̱a̱ni. Thilɛ mal. Ca lar a bo̱r cäär, ca lar a gatdä mi gɔaa. Ni Marial. Ɛn ɣöö ni gua̱a̱th mi ci nɛy dööny ciök. Bi nɛy nyin kä diaal ka̱n. Mi raan thokda a te baŋ. Wut i̱ cual Marial Gatluak rɔ thokda kɛ baŋ. Rɛy döör raan kɔn Nuäärä kɛ ɣöö känɛ kɔaŋ rɔɔdɛ. Känɛ la ta̱rɛ malä cɛ lar ɣöö mal mi a dee kɛ Salva Kiir thilɛ mi göör thi̱n. Ciɛ mari yɛn a liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱r a la ji̱ amäth ɛlɛm. Dee muɔɔr cieŋɛ mi jiääk ɛ jiääk ɛ jiääk ɛ jiääk ɛ ko̱o̱r dee muɔɔr. La gua̱dun la ja̱ läti. Nɛ mɔ culture da lɔ̱ŋ kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri. Cieŋ ni ɛn tääm mi ci raan i̱ jiäk ɛ tɛŋ Nuääri mɛ dan nyieeny kɛ raan ci Nuäär thar ko̱o̱r ɛ thiec bia kɔn tɛɛr ba ɣä lat i̱ yɔn i̱ kɛ jɔak. Ci la wä lar ɣöö ci nɛy maar kɛ ram mi ci Riek Machar yɛn. Ci gaat Kiir lar ɣöö ci nɛy bi maar kɛ ram mi ci Riek Machar yɛn. Ci gaat Pangak lar ɣöö ci nɛy bi maar kɛ ram mi ci Riek Machar yɛn. Diɛ la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ a rɛp ɛ rɔɔdɛ. Nuäärä, Nuäärä. Thilɛ kɔn maar. Ci ruɔ̱n dee cua bakä ba bɛ nakä ni kua̱r kɔn. Ci ruɔ̱n bakä ba kua̱r kɔn bɛ nakä. Kä ci kɔn kuäär jäŋä lɛ näk. Ɛ ba lar ni wä kuäär jäŋä mɛ dan ni ca näk ɛ Nuäärä thilɛ jɛ. Ɛ ɣöö di̱t i̱, ɛ ɣöö thilɛ kɔn ma ruac kɛɛl. Ca kɔn jiök wun mi cual i̱ ba ŋiɛc i̱ gaat ciek i̱ wa jiäk ɛ kän kɛn duɔl i̱ ba kä ŋa̱r ŋa̱r jiök mi ci wath, jiök mi ci wath puɔ̱nydɛ jɛn wut i̱ cual i̱ Salva Kiir ɔ kän ɛ nɛɛkɛ. Tëëkɛ ruac mi cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä gatdä mi ci ruac mɛndan. Cɛ lar ɛ ɣöö ɣän cakɛ jiɛɛn wä nɛy wi̱i̱ Dɛɛŋ, wä nɛy Yaŋ mi bo̱r mi thäk ŋä nɛnɛ, wä nɛy naŋ wundɛ. Mëë cakɛ cop a cu Ja̱ŋ lar i̱ ɣöö Ja̱ŋ ɛmɛ cia dee bɛ näk wi̱i̱ Dɛɛŋ nɛmɛ wecda. Cukɛ dua̱ny nɛy mac. Kä cakɛ Ja̱ŋ tho̱ŋ näk. Ɛ dhua̱l mi di̱i̱t mi tëëdi. Ca dɔlɔr jiök kä Makal. Tëëkɛ dho̱lan mi a näk pan kä jɛ. Kɛ pan kä jɛ ma dɔ̱diɛn mi. Kɛ jɛn pay kɛl te kɔn cin ni. Mi ci dɔl raan ka̱n la ɣöö cɛ yiɛn kä thiec jɛn. Ci wun ŋɔɔk cɛ rɔ moc kɛ mac. Mi dec mi ciɛ jɛn dec in la kuäär bä. Mi thil luɔt mi te jɔk ɛ thɔ̱ŋ mani. Ani kɛn ŋuäni tëë cän ŋäc cän ciötkiɛn ŋäc cɛn dec ni guɔ̱rkiɛn. Cɛ moc rɔɔdɛ kɛ ka̱kɛ ni cɛ dɔlɔr jiɔn ɣöö wut ɛmɔ lonyɛ. Ca dämadɛ yiɛn kɛ jiök mi na̱kɛ ni jɛ. Nɛy te kui̱ Salva Kiir. Wa gan Nuɛri mi ca näk jiök ina̱kɛ ni jiök. Ɛ wun mi cɔal i̱ Ja̱ŋ. Ja̱ŋ Ŋɔɔk. Ca riet mi gua̱a̱r la nɛn ta̱y dɔɔr. Wa dɔɔr gɛɛr. Dɔɔr ji̱ keny. Dɔɔr in gɔaa. Ci lɔcdä tɛth gurä kɛ dual i̱ ci la̱t pan. Dhɔran kɔn ɛ di cɔal i̱ Cieŋ Waŋ thilɛ kɔn yiëë dualä. Yiëë dualä kän Kuoth ɛ ca kɔn. Dhɔran kɔn ɛ di cɔal i̱ Cieŋ Waŋ kän Kuoth kɔn cak yiëë dualä. Ca näk ɛmɛ jur thil mi kɛ lɛl kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ dee pa̱r ɛ tɔ̱r gilɛ. Wec guurɛ jɛn tëk kɛn ɛ lia̱a̱ la ti̱t thi̱n ɔ ni ɛ ɣöö bi tëk ciɛ la raan te ni ji̱n ɛ Kuoth Nhial ɛmɔ lar ɛmɔni. Thilɛ ram lar ɛ bi tëk ɛ ni Kuoth ɛ te nhial ɛ lar ɛmɔ bi tëk ɛ walɛ. Kulɛ te buɔ̱ɔ̱t ya ka̱m i̱ ja̱a̱ŋ. Ca ji̱ kulɛ ba̱r kädi. Dɔr gɛr ci lɔcdä tɛth. Jɛn i̱ wut a län ɛmɔ nhiam cieŋ gua̱n ɛ lar ɛ pi̱c ɛn ɣöö i̱ kɛn gaat duany gɛk kä ti̱ti̱ i̱ dee lar ɛ ɣöö cä kulɛ jiɛɛn kä kumɛ Riek Macar kuäkɛ la ba̱ny ŋa. Riet mi cu lɔcdä jakä tɛth. Ku lɔc tɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kä cua kɔn lar ɛ Kuoth Nhial tɛth lɔaac. Kuoth in cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ ɣöö cɛ rɔ li̱ny wun ti ŋɛny ŋɛny. Jɛn ɛ ruac Marial ɛ ci wi̱cdɛ ɛ cɛ rɛ mi cɛ wi̱cdɛ ŋuɔ̱k mɛ ruacɛ wut ciɛ mari ciɛ ruac rɛy tɛth kä luac ɛn mi ci wun mi gua̱a̱r ruac mi ruacɛ la ɣöö wun mi ŋɛny ŋɛny. Lɔc nɛmɛ la tɛth lɔ̱ŋ ɛn ma muɔl diaal. Pal wun ɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti la ruac ni kɛn ɛ riet ɛ ci ŋa̱a̱ ku lar na kua̱c jɛn. Wun mi cärä kɛ ji̱ guɔkɛ ji̱ bi biɛt. Ca wut kɔn pat lath kärä kä jɛn ɛ general cua kulɛ pat lath kärä. Jäŋä guɔkɛ jɛ bi biɛt. Ai. Ciɛ marä cɛ dɛ luäŋ. Ciɛ jäŋä mi cäŋä pat ɛ cäŋä pat wi̱i̱ kɔam mɔ dee yɔ̱n yɛ kɛ mɛndɛk. Mi tiɛ mɛndɛk tetɛ kä tiɛ mɛndɛk tetɛ kä kɔn dee ni kɛ dee nɛy bärɔ gua̱t tɔt mɛn ca thuɔ̱k ni mɛndan. Ciɛ ni ram mi dee rɔɔdɛ kɔak kɛ jur nɛnɛ kuɛ do̱r rɛ näk bä rɔɔdɛ i̱ kɛ kuäärä bä jiäk i̱ kiɛ kuäärä bä jiäk cɛ dee la̱t. Ba ben jiɔkni yɛ wec Nuäärä mi di̱t i̱ ci lɔcdä tɛth ciɛ ma lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaatkä. Lɔcdä tɛth ɛ gatdä mi ci ruac kä wut diɛɛr. Ci lɔcdä tɛth ɛ gatdä ni tay dɔ̱ɔ̱r. Ci lɔcdä tɛth ɛ gatdä ni Marial. Ci lɔcdä tɛth ɛ gatdä ni Muɔc. Lɔcdä tɛth ɛ gatdä ni Thɔr. Jɛn ɛ lɔl kä diaal. Ka i̱ ɣöö bi̱i̱ ba ci lɔcdä tɛth ɛ yɛn diaal lɔcdä tɛth ɛ yɛn. Ɛmɛn dhol tɔɔt i̱ ciɛ lat mi da̱a̱n ɛn ɣöö täämɛ nɛy la̱r yɛ yɛn Bor. Cia ja̱a̱ŋ gui̱ny. Kä ci nɛy lat cäŋɛ dan thil nɛy riath kɛ yɛ. Duŋni ɣöö muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ joc i̱ yɔ. Lar gua̱ biat i̱ thi̱n ɔnɔ. Juc ɛ duŋdun ciɛ diw. Kuoth Nhial in cak nhial kɛnɛ piny bɛ ben ɛ pi̱c in cɛ lar ɛn ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈r wun bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl. Bia ben juɔc dup da̱ŋ bärɔw. Ɛ kä bëë bia kɛ juɔc dup da̱ŋ bärɔw. Cä lɛ kɔn dual ji̱n wä mɔ mi ca go̱r kɛ ɣɔɔ kɔn. Ɛ mi ca go̱r kɛ bɛl kɔn. Ɛ mi känɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛn mandɔɔŋni kɔn ɛ mi känɛ kɛn an. Kuoth ɛ ŋun Junub ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Nɛmɛ cä lɛ ɣöö i̱ go̱n ɛ ɣöö ba pi̱l a cä lɛ pi̱l mi go̱rkɛ mi thuk nar in walɛ kɛn ja̱ŋ nar thuk. Nar thuk kɛ kɛ. Bɛ gua̱a̱ i̱ kumɛ Salva Kiir ɛmɛ cɛ jiɛn wi̱i̱ kua mi jɛ la mal South Sudan nɔni. Kɛ ɣöö Salva Kiir dee kɔn ŋa̱cni ɛ jɛt rɔl yɛn ɛ pay li̱w pan kä jɛ gɔ̱a̱mɛ ni wut jäŋä mëë li̱w jɛt rɔl mi a moc buɔ̱t. A ben lɔcdɛ. Ci lar i̱ ɣöö cä naŋ duel wal. Tëë ram mi tɛɛr ɛ ko̱ru. Mi dee li̱w cär kɛ jiök. Bia kul ci lot ɛ wut mi cɔal i̱ riɛŋ ŋa̱t i̱ Salva Kiir bia kul ɛ nɛn. Ɣöö la län ti ci raan kɛ dee la̱t kä ŋuɔ̱t ɛ wä gaat Nueeri mi wä kɛn kɔrɛ wä kɛn ɛ köök wä kɛn ɛ köök wä kɛn ɛ köök. Ka̱n ɛmɛ nɛn ciɛ mari ɣöö dee raan wä kɔŋ ram mi näkɛ. Kua̱c lɛ nɛn kɛ gaat Nueeri ti di̱t ti wi̱cdiɛn nyuɔ̱ɔ̱n ti̱ni. Kɔn gaat Nueeri ɛn gɔw wä tämɛ mun ba ka̱m ni ɛ duŋda. Ca rɔ̱dan ɛ moc kɛ diet ɛ gɔaa mɛn ɛ gaatkä. Man nya bur jiök. Wa ja̱ŋ diaal. Kä Junub kɛɛliw. Gat Kiir Ŋɔw. Kɛn duŋ jɔrɛ ku luɔc kɔn ni walɛ tini. Buɔ̱nydan. Ŋun dhɔran pa̱ny. Wa kɔn gaat ji̱ ken ca dhɔran tɛth. La tɛth lɔ̱ŋ gaat kɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn. Nɛ gua̱ja̱ŋ diaal ɛ cɛ kɔ thuɔk ɛ gua̱a̱mä nɛn bä di̱t ɛ go̱o̱r kɔn kɔn Nuɛr kä ŋuan bä la la̱th. Kuoth Nhial puɔth kɔn diaal gaat kä ci lɔcdä tɛth. Cä thil WhatsApp bi nyakän ci ŋa̱t i̱ dunaŋ Kuoth Nhial puɔth inyadä. Ciɛ marä cä dit cɛ jiɛn dit. Cä thil WhatsApp kɛ telephone dä ma dɔ̱diɛn. Kuoth Nhial puɔth kɔn diaal kɔn nyuakä gɔ̱ dit gua̱a̱mɛn kä YouTube. Ɣän ba bä lar gaat kä tɛth luaac wec Nuäärä min gɔaa. Cɛ lɔcdä tɛth kä kɛ. Cɛ lat in gɔaa lät kɛnɛ. Kiɛ ŋa̱t mi naan jɔw duŋä dɔ mɛ duŋ dɔ mɛ guamɛ mɛ tɛn nhial dä jɔw dɔ piny. Dee jiök gaat kä ci lɔcdä tɛth ɛn ba bä lar wec Nuäärä min gɔaa tɛth luaac kɛ min gɔaa ci gaat kɔn a lat ŋuɔ̱t ɛn banɛ pal kɛ kui̱diɛn. Yɛn ji̱ pal diaal la pal tin ɛ kuac luaac Kuɔth Nhial in gua̱a̱m mi ci nɛ kɔn do̱n ciök ɛ to̱r cuɔ̱ŋni kiɛ la mal kɛ cɛ lɛ Kuoth mi pal kɔn ɛ go̱lä. La lar in ma mual diaal gaat kä jäl kɛn kɛ jɛn Baibol ɛmɛ ko̱ Baibol ɛmɛ jɛ la waŋ gan kä mɔni. Nya bo̱r jiök dee kɛɛliw män dee dee mi car. Jäl ɛ kɛɛl kɛ kuäärä Kuɔth Nhial. Kuoth jɛn ci thaakni kɛ ŋun kɛ kui̱ gɔɔydɛ. Kuoth jɛn ciɛ ji̱n ɣöö bi ja̱l kɛɛl kɛ gaat Nuäärɛ. Larɛ jɛ tɛth luaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Nɛ Kuɔth Nhial mi rɛwdɛ. Ɛ la kɔn dhɔran cɛ dak ɛlɔ̱ŋ. Kɛm mɛmɛ cuali bil ca ikiɛ kuɛ cuali kɛm ŋukä. Ciɛ mari nɛ kɔn thuŋ thi̱n ni kɛ buɔth. Ɛ wa tëëkɛ juɔl mi la guɔth kɛ canɛ nɛn pan kɛnɛ cɛ ca nöŋ ɛ ɣanɛ. Ɛn juɔl ɛmɔ lek ɛ rɔɔdɛ cärɛ kɛ wek ɛ wa jɛn puɔ̱r na ci dɔ̱ŋ kɔn man ni kɔn diaal i̱ thuk ɛ lia̱a̱ thi̱n. Kɛl mi dee kɔl ɛ ca thi̱n bä kɔn i̱ diaal a ji̱ luaak Kuɔth. Ku te kä America, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä Europe guamɛni. Yɛn i̱ diaal a pastor kɔ dee yɛl ɛ nyuth thi̱n ɛ mi cärɛ kɛn ɛmɔ nɛ kɔn thuk kɛn kä kɛm. Dee kɔn kɛ lɛ guil. Kɛ do̱r mi cɛ yi̱c ɛn ɛ la na luäk ɛ kɛ kɛn ji̱ luaak Kuɔth ɔ thɛn ɛ luäk na gɔlä. Mi rɛwdɛ ɛlɔ̱ŋ ci lɔ tɛth ɛ Pastor Paul, Pastor Paul ɛ kuäär malä puɔth ji̱. Kɛ ji̱ rɛpɛ. Cɛ nɛn gua̱a̱c ci gat kɔn i̱ guil cin duel wal. Ɛ Kuɔth Nhial te kɛɛl kɛ ji̱ yɛn ɛ Simon Luny Yiec. Kɛ yɛn yieen dee te gɔw. Kä ca lat ɛ gua̱a̱ kä riet Kuɔth Nhial kä Baibol ɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ di̱t ciök kä 10. Ɛ wa yieen dee tin gua̱a̱ mi cɛ ben bɛ det kɛ cɔal i̱ ciööni kä bɛ det kɛ jɔwdɛ liɛŋ. Na gat ɛ tɔɔdɛ pan ɛ te cua̱a̱dɛ ni raar ɛn kä gat kui̱ ɛlɔ̱ŋ mɛ cä bɛ nɛn. Ɛn ɛ kuäär Yecu te kɛɛl kɛ yɛ. Mɛ rɛw dee lar yɛn ɛ diaal in ŋɔa lat tetdun. I̱ köö bia gat bia kɔ ka̱m raandan kɔn nhial am duɔ̱ɔ̱r naŋ gua̱a̱ndan tiecin. Ɛ te mi dee kɔn a kuɛn mi kɔn a guic ɛn ɣöö cikɛ kɔn cuäär ɛn ɛ kɔn nhial lat yɛ kɔn kä kɔn cuäär. Kɔn te mi ci jiök ɛn ɣöö yio̱w ti naŋ kä mama mual diaal. Kä cä mi tɔt cä wä ka̱n thi̱n ɛ ciɛ ji̱n ɛ gua̱a̱c ka̱m mani cä kual. Kuoth ɛ gua̱a̱r wi̱i̱dɛn ɣöö ɣän cuɛr. Kɛ cä ka̱m min ɣöö wä ka̱m ni kɛ ram mɔ, ram mɔ yɔp bi ka̱m ni kɛn diaal. Mi ci ka̱m kɛn diaal yɔp bi ji̱ kulɛ jakä rial ɛmɛ lɛn ɣä kɔt kɛ jɛ. Jɛn bi ka̱n lɔr ni. Yɛn ɛ diaal a thol ɛ yio̱w. Tëë dhol kɛl mi ci kɔn ruac cieŋ ɛ kä ci dhol tɔɔn a ruac ci lɔcdɛ ci jiath ɛlɔ̱ŋ. Kɔ cɛ lar ɔ yɛn ɛ diaal a yio̱w ɛ thol a cuarɛ kɛ dɛn a ka̱m ɛ nɛy. Ji̱n thil mi rɔm mi dhɔɔn wun bi rɔm nyɛ nɛn kɔ̱kiɛn. Kä raan ɛ ɣöö puɔth ji̱ ɣöö jiök ji̱ ji̱n Kuoth Nhial bi ji̱ puɔth ciɛ mi tɔt. Mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ ca lar kɔn kä Bayböl Jɔ̱ɔ̱n bä ciökä 1 mɛn i̱ Bayböl Jɔ̱ɔ̱n di̱t mɛ ciökä 1. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n jɔw ram mi ciöt duaar ben kööbɛ dup Kua̱ran ni Yecu Kritho bɛ kä bä la̱t. Ca wee cu ŋuɔ̱t ben ben kɛ Muthɛ ɣöö guɔ̱rkɛ puɔ̱th kɛ puɔ̱th inɔdiɛn ɛ Yecu Kritho. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Wa guɔ̱rkɛ puɔ̱th kɛ puɔ̱th inɔdiɛn kɛ Yecu Kritho. Wun mi cual Pailat wee cä tet kä lak nhiamdun kuɛt wä jiɛ Yecu Kritho cɛn bä gör wä ba näk ɛ tetdä. Mɛ kɔn ëë diaal i̱ Christian i̱. Tiɛɛkɛ Bayböl mi cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä jɛn Bayböl Jɔ̱ɔ̱n kuɛ la Jɔ̱ɔ̱n ni nyan tiɛɛni kuɛ la Jɔ̱ɔ̱n ni nyan. Cɛ wä di̱t luaac i̱ pieth ɛ duer. Kä duer mi cɛ pieth wëë lia̱a̱ wëë jɛ nööŋ di wëë jɛ nööŋ. Ɛ jɛn tiɛɛk ɛ duer dee raan giɛŋ li̱th bi li̱th kɛ kɛ bi li̱w kɛ kɛ. Kɛ duer dee jɛ päl kä mi ci na pal dee Kuɔth Nhial dee kuac luaac ji̱ bɛ jɛ päl. Nɛ Kuɔth Nhial kuënɛ kɛ riet Kuɔth kikɛ cup rɛy tiëëdan. Ram mi Christian lɔcdɛ la jiɛthɛ. La ɛ guic ɛ duun mi tɔt ɛmɛni bɛ da̱a̱k kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi cuc. Duun mi tɔt ɛmɛ jiäk ɛ bɛ da̱a̱k kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi cuc. Nɛmɔ lan mi a ka̱m kɔn diaal ciɛ kɔn ji̱ rol tɔ̱ lɛ tɔ̱ kä rɔɔda. Mɛni yɛn ɛ diaal te kä Africa ɛ lan mi lät yɛn ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Kä kɛn yio̱w ti kɛl ɔ thil yio̱w leny yio̱w kɛn yio̱w ti kɛl tɔ̱ni. Go̱o̱r ɣöö banɛ lät kä ji̱n bi te ji̱nä kɛ kui̱ dööru. In i̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ biɛ go̱o̱r ɛn ɣöö mi tëë cik jɔk mi ciek kɛ ji̱ muɔcɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn tɛn ma muɔl yɛl cieŋ ɛ niɛn kɛ ɣöö kua̱c lɛ guic ɛ wec mi ci na gulɛ cuc kɛ cuɔ̱c ma kä ram thil raandɛ kä mɛr kɛ mɛ cäŋ ɛ kɛl. Ku bɛc dee te kuɛl ɛ teti. Ca luaac ji̱ dɔ̱diɛn dee la̱t dɔ̱ gukä. Dee la̱t dɔ̱ gukä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ dɔ̱ gukä. Ɛ Kuɔth Nhial dɔ̱ gukä puɔth. Dɔ̱ gukä Kuɔth Nhial puɔth jɛ. Nyam mi ci kuäär Yecu yiër ɛ Kuɔth Nhial puɔth jɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyaadän leny duer. Kɛ cäŋɛ dan ɛ tuɔk jɛ ɣöö bäkɛ puɔth mëë ca kɛ jɛ kä ŋä. Cua ŋä yɔt kä kɛ gua̱a̱th tɔt. Ɛ ɣän a pal cu gua̱a̱th tɔt cuɛ yɔt dɔ̱ gukä ɛ tëë ni lät. Cua kun nɛk bɛ jɔw diɛ liŋ. Cɛ wä tɛ bä kɛ luɔc lät. Cɛ lat tämɛ cɛ wä kɛn bikɛ ben. Bä pek ri mɛ tɔt luaŋä bɛ luäŋä kä gaat tɔ kɛ ci rɛy cieŋ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth dɔ̱ gukä mäni wä dhuaaru. Kuoth Nhial puɔth mä wä dhuaaru kɛ kɛ lät ti̱ti̱ dee go̱o̱r Kuäärä Yecu Kritho kɛ. I̱ banɛ kɛ bä lät kärɔ̱dan. Ɛ kɛn dee go̱o̱r Kuäärä Yecu Kritho kɛ i̱ banɛ bä lät rɔ̱dan. Jɛn i̱ ca kɔn jiök ɣöö i̱ Christian ca wä thabuny Christian ma dɔ̱diɛn. Ti ɣa̱c ɛmɔ ciɛ kap biɛ bi Kuoth Nhial ɛ ja̱ka̱ny mi puɔl puɔl. Ti bia thop bi Kuoth Nhial gua̱a̱r la col bɛ lɛy ni dɔɔr. Jɛn i̱ ca lar kä Baibol di Dee-bid ciök 118. Ala cieŋ mi ŋääth ji̱ kɛ Kuoth. Ca wä jɛn gaatkɛ bi kɛn ɛ go̱l nɛn ɛ gäk ɛ tuɔɔk gätdɛ. Ɛ Kuoth Nhial lät kä ji̱ dee gukä. Ɛ Kuoth Nhial lät kä an. A lät ɛ kä Nuääri diaal, mɛ Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A lät ɛ kä wun Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee ciɛ nhɔk i̱ bia niɛn ɣöŋ ɛ kɛ riɛk mi ci kɛn ɛ jäk. Kuɛ ji̱ la̱t i̱ ca kɔn cual thi̱n. Dhɔran ci tekɛ riɛk mi di̱i̱t. Tɛl lɔcdä kɛ Nuäär ba̱a̱y nɛy ti naath kɛ mi cikɛ duŋdiɛn nɛn. Ɛ kɛn a ko̱ŋä kä kɛ yiëëkiɛn diaal. Nɛ general jiäŋ mɛ li̱w pan kä jɛ duŋ ɛ general an cɛ dee li̱w. Dee kɔn kööt ɛ banɛ naŋ ni wec ɛmɛ mɛ cual i̱ Dubai ɛni. Mi ci gaarkɛ ben kä live video cieŋ ɛ dan i̱ tiɛ gua̱a̱r amɛ ca ber gua̱a̱ köör i̱ thil mi naŋ ɛ duel wal dee Nuäär ba i̱ köör. Nɛy na dee kɛn köör ci general a dee li̱w yɛ jiök kä tɛɛr ni köör. Inɛ dee la̱t ɛn man nya bör jiök a tɛl lɔcdɛ kä tɛl lɔc gan kä cieŋ mi nyieth yɛ gaatkɛ. Ca dap gua̱a̱m mi gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö ca ŋa̱ dap bɛ wut nɛy di cual i̱ Nuääri la̱rä Kuoth Nhial tɛl luaac köö cɛ kä ca gua̱a̱m mi gɔaa gua̱a̱m mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. La̱rä Kuoth Nhial tɛl luaac lɔ̱ŋ ɣöö cɛ ŋä cak la do̱r mi cual i̱ Nuääri. La̱rä Kuoth tɛl luaac ɛlɔ̱ŋ. Kuoth cuŋ la̱rä jɛ tɛl luaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kän ŋä cak nɛy di nyuɔ̱n nyuɔ̱n. Cɛ ŋä cak ni gua̱a̱ŋ gua̱a̱. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Ba bɛ lar ɣöö Kuoth cuŋni a te kɛɛl kɛ kɔn. Ŋot ɛ bä pastor cɛ yio̱k ɛ cɛ kɛ ŋun lar ɛ pastor tɛl luaac ɛlɔ̱ŋ. Martha Nyatuɔɔr. Pastor Martha, pastor mi gɔaa. Ini duɔ̱ɔ̱r mi ci nɛ lo̱ŋ nɛnɛ. Ci tetdɛ ca pek ɛ thi̱n. Martha kuäär malä puɔth ji̱. Kɛ ciɛ nhɔk ɣöö bi lät kɛɛl kɛ detku. Ciɛ nhɔk ɣöö bi lät kɛɛl kɛ detku. Ɛ kɛ lät ɛ go̱r Kuäär Yecu Kritho kɛ banɛ kɛ la̱t. Kä yɛn manda bä mɛtdan ciɛ lo̱ŋ ɛ kui̱ gan kä rɛy Lɔw Nuäär ciɛ jiök ɛn ɣöö tɛn ɛ kɔn i̱ canɛ kɛ duäc. Dua̱cni tɛn ɛ kɔn kä dua̱cni tɛn ɛ kɔn bä. Kɛ ɣöö cieŋä banɛ kɛ cu da̱a̱k i̱ yɔ banɛ kɛ cu bä ruɛt dɛɛr i̱ kuur ɣän ɛnɛ. Kɛ mi ci tuɔɔk kä wut diɛɛr gat imɛtdan ɛn cä kɛl kulɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Lɔw Nuäär ɛ kɛnɛ gan ma ca̱r i̱ ba nöŋ i̱ dhɔra. Ɛ ji̱ käny i̱ ba naŋ dhɔra. Ɛ gat Pangak a nöŋ i̱ dhɔra. Mi ka̱r Riɛk Macar lony. Ciɛ ma̱ri ŋu cu yɛ ruac ɛ gua̱a̱ lo̱ŋ nɛnɛ Nuäär. Nɛy ti naath. Cɛ jɔc i̱ pi̱i̱ ɣöö Riɛk Macar i̱ tëëkɛ naath wa ca riet kɛl ca lar i̱ wut mi cual i̱ Gäräŋ. Cɛ wan puɔ̱nydɛ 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 ɛn Gäräŋ ɛmɛ. Ɛŋä lony ɣöö lony mi te rɛy mɛn. Mɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Cuɛ kulɛ wä Riɛk Macar ɛ kuac gatdä Macar nan ɛ te jɛ cɛ wä Riɛk Macar ɛ ciek ɣöö ciek mi te rɛy wuni. Hey, te Nuäär ba ɛ ben i̱ jiäk. Te nɛy ti naath ɛ ben i̱ jiäk ɛ ciek mi te rɛy wuni pic. Mi ɣöö kɔc. Ca cieŋ gua̱n ɛn dämɛ yiëë bä raar Nuäär ba ɛmɛ kɛcɛ. Mi wä gaat ben tiɛ wä ŋuɔk ɛmɛ ca lat ɛmɛ mi jiääk wa ram mɔn da̱r rɛw ti kam ni da̱ŋ diɔ̱k bɛ da̱k. Kɛ go̱n ɛ ɣöö bia bä raar yɛn gaat ben tiɛw diaal bia bä raar ci rɛ mi ci kɔm mi̱en ti̱ni kɔn da̱ŋ diɔ̱k bɛ raar ci duɔth ni yɛn kärɔɔdun bia raar. Lar ɛ jiɛ go̱n ɛ Riɛk Macar bɛ ben rɛy dhuaar a pa̱ny ni kä ben tiɛw. Canɛ rɛk thuk tin yi kɔn da̱ŋ ŋuan diaal. Mi nɛmɛ te pɛk. Ciɛ ma̱a̱ri dhɔaal ciɛ di̱t. Cualɛ mɛɛrɛ gua̱n tɛɛran kä näk ɛ kɔn. Ciɛ ma̱a̱ri lɔcdun kä mi jɛ mɛn ben tiɛw tɛɛ gäk muktäm nyi̱t ben tiɛw tɛɛ kɔn a nyi̱t guɔ̱r kä ruacɛ kɛ gaatdi. Ciek in gua̱a̱ tekɛ bi̱i̱ ca̱r ëë ci kiɛt. Mëë ciɛ lar jɛ nɔn muktäm ëë ca kɔ gäk. Nyam mi gua̱a̱ cia ko̱run tɛr. Nyɛn ɛ gɔw kä ben tiɛw community cia ko̱run tɛr kɛ yɛn mɛn ɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ. Lat dee ci lat cieŋ ɛ känɛ ɛ pa̱r wi̱c. Video ri ca kɔ ciɛɛr kɔn mɛn Nuääri diaal. Video ri ca ciɛɛr ɛ wuni Nuääri diaal. Ci ruac kɛ ruac wi̱cdɛ mɛ lat ɣöö pan kä jɛ i̱ ɛ kuäär Wac Ɣam kä lat ni jɛ ni ta̱a̱ kɛ kɛɛl kɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Riɛk Macar kä thiecin. Dhol tɔn an la puɔ̱cɛ dee puɔ̱cɛ lɔ̱ŋ ɛ tämɛ rɛy nath. Riet dee cɛ lat ciɛ riet dee wut lat. Ɛ cäŋ ɛ ni ɛ kɔn mɛn bä ci kɔn dee lat ci mëë ciek ɛ dan kɛc ji̱ nɛn ɛ kä Bentiu. Cia gek ɛ muktäm cia wee cuan nɛ cɔl, cuan ŋäc cuan nɛ cɔl. Ciek ɛn ci wäth kɛn män kɛ diaal. La li̱th wa i̱ wä bi̱i̱ ba a i̱ wä tëë piny ba. Wa nyiri ni gɔw, nyiri Bentiu ɛ guɔ̱r i̱ lɔcdɛ tɛth. Cia län di̱t lɔ̱ŋ cia lat. Cia ce̱tkɛ ciek ɛ mɛ da̱a̱n ɛ ci kiɛt pan. Rɛy wi̱c mi cual i̱ Thorow. Ɛ kec dɔlar ka̱ny ni cɛn ɛ go̱r bi ka̱ŋ ma kanɛ bɛ wä thi̱n. Wa ciek ciɛ ma̱ri cɛ mua̱c kɛ mua̱c ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ mi gɔaa nyam mi gɔaa kuäär malä ji̱ puɔth cɔɔk dɔɔr col jiɔn ɛn ɣöö lër yɛ ciötdɛ cieŋ mi go̱r yɛ ŋä biɛ jek. Kɔn mɛ cieŋ mi ŋɛny ŋɛny go̱r jek ɔni ɛ mua̱c yɛ la wut. Wa man nya bo̱r jiɛk lɔcdɛ la tɛth. Lɔcdɛ la tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wuni ɛ kɛn ɛ bum kuɔt tämɛn kudiɛn. Ci Kuoth kɔn ca kɛɛl kɛ kɔn lua̱a̱ kä kɛ. Jɛn kui̱ yɛn guic män thil luɔt. La jiön jɛ ɛŋuänɛ mëë ci ŋa kɔn ɛ kuäär mɛ dan kä cua na näk. Ruac jɛ la mi kui̱ ŋɔak. Kä ɣöö bi wec lɛ ben ciëënyɛ bi kuäär cua lɛ ben gɔaa. Ɛ ba lɛ bä lar ɛn ɣöö ruɔ̱n ɛ dan ɛ ruec kɛ ŋak i̱ cäŋ raan ɛ kä riöp dee tööl kɛ kuäär cua di ciɛ kɛk bä kä ji̱. Ciek in ciek in thuɔ̱k. Ɛn mama muɔl diaal yaŋ lɛ kuany ala kuäär ca cɔwdä ku lɛ kuany ala kuäär. Riöp gat ɛ nueer ɛn liaŋ rɔ rɛɛ dee tööl. Riöp gat nueer rɛɛ dee tööl cɛ dee tuɔɔk gat kä lan i̱ yɛ thuɔ̱k cɔwdä mi ca ku lɛ kuany ala kuäär. Riöp ran yɛ dee mi tööl ni bi muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ. Cɛ dee nhɔk. Cäŋ ti ɛmɛn wäl dee kui̱ lat ɛ bä lat nuäär ba̱a̱ ɛ bä lat nuäär ba̱a̱ ɛ bä lat ni kɛɛliw. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Rim nɛ palan. Ci gua̱a̱th cäkä Kuoth Nhial. Gua̱n di̱t kɔn jiök ɛn ɣöö ti diaal ci nɛy kɛ cɔl. Kuan wä gua̱a̱th go̱o̱r Kuoth Nhial. Ni ɛ gat Israel mëëdan duŋdiɛn jäk kɛnɛ kɛ ko̱r thilɛ wec mi dee kam yiëë luäth ɛn ɛ ba. Tɛ̈r kɛn jɛ kɛ ko̱r. Ɛn a liak te Kuoth cuŋni ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn pay bɛ lät kä wecda cɛ kuac ɛlɔ̱ŋ cɛ kuac ɛ näk. Ɛn i̱ Kuäär Yecu puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt ɣöö kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔnɛ. Ɛn mamadun mual diaal. Nhɔakä yɛ kä Pangak, nhɔakä yɛ kä Bentiu, nhɔakä yɛ kä Lɔw Nuäär, nhɔakä yɛ kä Jikäny, nhɔakä yɛ kä ŋa̱t kä ɛ cär mi cä kɔn nat kɔn diaal. Cä Pangak lat, cä Bentiu lat, cä Lɔw Nuäär lat, cä Jikäny lat. Ɛn i̱ lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth cuŋni ŋot kɛɛl kɛ mi jälɛ kɛ yɛ kɛɛl ni gua̱a̱c cia dööny ciökɔ. Tur cuɔ̱ŋni kula mal thi̱n. Bɛ ben ɛ deny mi di̱i̱t bia riaw dɔɔr bɛ thil kɛɛl. Ɛ bɛ thil kɛɛl. Ŋa̱cɛ nya bo̱r jiök dee kɛ dee mɛ bo̱r ɛ bɔy pak deny malä dee jɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Mëë diaal a tɔ̱ bɛ dui̱diɛn ŋa̱c kä bɛ geriɛn ŋa̱c. Kä gaat kä te kɔn kɛ ti ci Kuoth Nhial kɛ puɔth. Cɛ kɛ moc kɛ ti dee ca lat wun mi cualä dee nhial. Ko dee nhial mëë ca lɛ lä kä wun mi cualä a bukul dhar wi̱n ɛn diaal ciɛ yic. Cu dee nhial cuɛ wä. Cuɛ wä ŋu ci tuɔɔkɔ. Mɛ ci tuɔɔkɔ te mɛ ŋu ca wä yɛn i̱ diaal pɛl pɛl i̱ gör kɛ ɣöö ba yɛ näk jek gäkä kä buk diɛn dee nhial. Gör kɛ ɣöö ba yɛ näk ɛŋu näk kɛ na tëë lɛ ŋu a lä kä kuäärä kä kuec kɛ luɔtdɛ kä jɛn i̱ bɛ lat kä kuäärä cɛ lat. Cuɛ wä kä naŋ ɛ gua̱a̱th te kuäär thi̱n. Mëë cu dee nhial mëë cɛ wä kä kuäär cɛl mi cuɛ thiec ni Kuoth ɛn ɣöö i̱ kɔn i̱ tiɛɛk kɛ riɛk mi di̱i̱t mi ci nɛ ji̱ kɛn i̱ ci li̱w kɛɛl ɛ ji̱ Babilɔn. Ŋuth nɛy nɔmɔni. Cu Kuoth Nhial ɛ wä nyuɔ̱th dee nhial ɛ lɛk. Ɛ Kuoth dee nhial lɛ Kuoth ku la tɛ̈th lɔaac. Ɛ la̱r ji̱ tɛ̈th lɔaac lo̱o̱ Kuoth gua̱a̱rdɔɔni. Kuoth gua̱ndɔɔŋni kiɛn. Ciɛ Kuoth gua̱ndɔɔŋni kɔn i̱ Nuäärä. Ɛ ca do̱r mi cɔal i̱ Nuäärä ɛ gua̱n kɔn a cɔɔl i̱ Kuoth cäkä. Cu dee nhial lanɔ cuɛ wä tiit i̱ kɛn ŋäc ŋuani i̱ kɛ pɛl kɛ nyin ku ji̱n Kuoth Nhial. Ɛ jɛn i̱ cɛ ka̱m gaat kä mi cär kɛn ɛmɔni. Dee ku la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ a lar ji̱ ku tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ a la Kuothä. Kuoth mama mual diaal kɛ ɣöö cɛ gaat mual diaal cɛ kɛ moc kɛ tiit kɛn ŋäc ŋuani. Cärkɛ mëë cu wun mi cɔal dee nhial cuɛ rɔ liak nhiam Kuɔthä mɛn bä rɔ liak nhiam Kuɔthä. Ko̱ cɛ gaat kä moc kɛ tiit kɛnɛ ŋäc ŋuani nya bo̱r jiök guic ni ɛ waŋdɛ bɛ naŋ ni jɛ ca duŋdɛ. Bo̱r jiök guic ni jɛ kɛ waŋdɛ bɛ naŋ ni jɛ ca duŋdɛ. Thil ram ŋi̱i̱cɛ. Ko̱ cuŋ tetdi ci tëë Kuɔth Nhial nyuur rɛydɛ. Nyi la dee bo̱r yɛ dee mi dee kɔk. Ɛ bi dho̱l jiäk mi cärkɛ jɛ bi ruac nhiamdɛ ciɛ dee wä läŋ ni jɛ cɛ dee tuɔɔk. Ca tuɔɔk kä gaat nɛn ti naath. Ci la dee tɛl lɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal ciɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ Kuoth cuŋni te kɛɛl kɛ yɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen, amen.